aparece tu teléfono. Espero que no tape el camión. Ah, no, ahí viene, Esperen, que va a pasar uno. ¿Cómo es un show? ¿No es un dinosaurio o qué? ¿Eh? Me cambió la cara ahora, ¿viste? No te cruces. Mirá, capaz que viene de acá. Ese creo que es de acá. Y sí, es de Argentina.